Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕн ныр дыууӕ дипломы исыны фадат ис, кӕм ахуыр кӕнынц ӕмӕ уый уыцы ӕмӕ европӕйаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иуы. Уый тыххӕй дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагонд семинары. Проектыл ныхас цӕуы фондз боны. Архайынц дзы Австрийы, Германийы, Италийы, Вьетнам ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолаты ректортӕ ӕмӕ раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Геологтӕ ӕмӕ хӕхтӕиртасджытӕ ӕрзӕткъахӕнты къабазы дӕсныйӕдты Факультеты ныридӕгӕн фӕсарӕйнаг университеттимӕ цӕттӕ кӕнынц ахуыры пълан. Уымӕй уӕлдай ма ног ахуыры аз Хӕххон-металлургон институты магистратурӕйы фӕзындзӕн ног дӕсныйад, нефт ӕмӕ газы къабазы менеджмент. Ацы дӕсныйадыл хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уыцы студенттӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты европӕйаг хуыздӕр университетты. Мах фарон рамбылдтам Евросоюзы грант. Хуыны йӕ ном Минерал ӕмӕ у, цӕмӕй махӕн нӕ дипломтӕ Уӕрӕсе горнягтӕ ӕмӕ геологты дипломтӕ фӕсарӕны признаваться кӕной фыццаджыдӕр Вьетнамы ӕмӕ Евросоюзы паддзахадтӕ. Ныхас кӕнӕм фыццаджыдӕр ахуыр зонӕдты тыххӕй, куыд цӕттӕ кӕнӕм горнягты, геологты Болонский процессы стандарттӕм гӕсгӕ.